Is dócha go mé an nócha faoin géad den túirm nach bhfuil siad ann ach fágam sin de faoin géad díreach ar eagla na hagla. Well, no, ní creidim I dtaibhsí ach creidim pisrógaí just le magpies an iscois. Tá very tóca leis, níl is gon céim fá just tá like Scott like be nuair a tháinig mé ar nuair a eicem magpie just caithfidh mé just dúgréit magpie chun stáú. Hoícheanta tá tá scéalta sála agus chun sé dénta arm bhfuir bhain má siúil na bhála agus tháinig trota daoine agus bhí se le dú í cát móra sa thar má le ríe agus tar séanta arm just Harú é bír. Tá cin fírin. Mé rá go credim bíonn de ná gací a hán le beidir deflína nuas ví a goreachtas na Samhna agus bíon anna chu rudaí aisteach agus fear spéisiú le Tarleton Town, so dearann caighil taibhsí agus caighil taibhsí nó rudaí áirithe ann tuiscin méid sin rudaí aisteach a bíon Tarleton credim fú cinse. Seo méid ré taibhsí nó lécra. Yeah, credim taibhsí.